that sound. DJ Tats Remix. Tulo la kami nga trabahante, makikuan didto man ha Guiuan. It amon role, mga labor. It amon karpentero, taga Paraiso. It amon foreman, kabuutan. Bisan diri pa oras, kami pinapaunda. Kami nagtatrabaho, masiram an mauran. Sanglit dako gud it pagtapod it amon foreman. Agdaw ini nga amon karpentero nga taga Paraiso. Diri gud nabuhi kon diri eskwelado. Duro gud it kamasinan nga tawo. Sanglit mahusay gud ini hiya magtrabaho. Kami nga tulo nga trabahante, ha school maginawi. Kay diri kami mapalupig, mapaunsi iton iba nga trabahante. Agdaw ini nga amon karpentero nga taga Paraiso. Diri gud nabuhi kon diri eskwelado. Duro gud it kamasinan nga tawo. Sanglit mahusay ini hiya magtrabaho. It amon foreman, kabuutan. Bisan diri pa oras, kami pinapaunda. Kami nagtatrabaho, masiram an mauran. Sanglit dako gud it pagtapod